Wah, ambu tanaq, wah. Mapu nin beketuan. Nunasan waing ketuan guru, berembe hukum meti ketok, kunin. Astagfirullahalazim, gamaq papu tuan, kunin. Iye tok taon dengan toaq masih tao TikTok. Wah, hancur wah dunie ni jaq tati bain, wah ape, wah kebalik wah dunie jaq aneh. Muq kembe ge maq ketuan nunasan, ketuan-tuan TikTok, papu tuan. Meni tadah tati, meni tadah waing. Tiang niki pegawean jari jual pocer. Aneh. Pocer malik jual, wah toaq. Tesuruq isiq baing. Jagaq konter baing, mauq jagaq jual pocer. Mauq lamun araq dengan kanak-kanak lito melanje sai jaq laun, ndin mele belanje mauq kendeqman, betitok, kuni. Mauq debe naq belanje dengan man, temenoq ni titok. Wah. Oh, nggak masalah jari. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi amarna bi iqamis shalah fi awqatihal maktubah ma'a syurutihal mahdudah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladzi la nabiyya ba'dah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumil qiyamah, amma ba'du. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Fawailul lil musallin alladzina hum an salatihim sahun, alladzina hum yura'una wa yamna'unal ma'un. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, miftahul jannati as-shalah, au kama qal. Sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhul karim, wa nahnu lahu ala dzalika minasy syahidin wasy syakirin, walhamdulillahi rabbil alamin. Sahibul majlis, guru tiang pelungguh sami yang sama-sama kita hormati, muliakan, ya doaan beliau nggih. Kakanda, ayahanda, mudah-mudahan tican bae tetap sehat walafiat. Adin tican bae panjang umur, adin tican bae segala niat hajat tersampean sareng Deside Allah Subhanahu wa taala, terkhusus niat hajat ya piaqan tiang pelungguh sami taot ngiring bebau ngaji. Manok bae lamun bakat isiq ujan masih ke bagus benyangan pelai celinit ya. Bembeq bae masih santar entan takut isiq ujan. Apalagi tiang pelungguh sami. Lebih-lebih leq zaman mangkin niki lueq dengan tedait isiq batuk seleme. Nyocok tiang pelungguh sami yat barang-barang berembe entan taq pikiran. Adeq saq aru araq taot ngiring bebau ngiring ngaji. Saq kedue mangkin niki aru dateng musim taun. Bilang jelo lemaq ujan niki dia. Bilang jelo naq ujan. Mo iye saq taot tulajut niki mo ngerontang jamaah din bine maraq ruen bebek saq engkah beteloq nu ruen. Nggih. Nyiken ngeras, nyiken kembiaran. Ngurak. Nyiken ngurak. Nggih. Nano. Walhal tanpa disadari, pahale tiang pelungguh sami ngaji nyiken saq lueq cube, nyiken saq lueq ujian niki lebih beleq daripada nyiken saq ndeq naraq ujian rintangan dia. Nano dia. Pade maraq pahale besedekah nyiken saq susah lebih beleq daripada pahale besedekah nyiken saq seneng. Nyiken saq 100 jute bedoet kepeng, kance nyiken saq 10 jute bedoet kepeng, pas bedoe kepeng 100 jute besedekah sejute, nggih, mauq pahale. Beleq pahale. Pas bedoe kepeng 10 jute besedekah sejute, siu kali lipat lain beleqan pahale saq bedoe kepeng 10 jute besedekahan sejute daripada bedoe kepeng 100 jute besedekahan sejute. Nano no kena. Mudah-mudahan nggih. Demikian juga tokoh agama, tokoh masyarakat, bapak-bapak pecinta majelis taklim, ibu-ibu, inaq sai, ariq, kakaq, sanak bije, niniq mamiq. Mudah-mudahan bae endah tiang pelungguh sami tetep bae tican sehat wal afiat. Kembeqen, kembeqen. Saq aran sehat no ndin tao ndeq tesebut julunan atau setelah niki afiat. Nggih. Mu ape kenen, ape perbedaan antare sehat kance afiat? Nah, niki kita. Ndeq saq tao tesebut laguq ndeq taon ken. Ya Allah, Allahumma inna nas'aluka sihhatan wal afiyah. Nah, dulu ada. Icanen, negara adik tetep tican sehat dait afiat, Tuhan. Tuaq, ape kenen afiat? Afiat, tuaq. Oh, nah. Berembe antan taq ngiring khusyuk bedoe, lamun doe niki sendiri, ndeq tiang pelungguh sami pahami. Susah, okey? Nah, mubarek, mudah-mudahan secara waktu terbahas ape perbedaan antara sehat kance afiat. Namun sebelumnya, dawek, ya, tiang pelungguh sami memuja-muji bersyukur kehadirat Allah Subhanahu wa Taala dengan sama-sama baosin kalimat hamdalah. Alhamdulillahirabbil alamin. Sering dan sering, selalu dan selalu, mbe-mbe taoq tiang inaq, nggih, mbe-mbe taoq tiang bapaq, jamaah senamian, nggih. Selalu tiang matur syukur jok Neneq saq icanin tiang pelungguh sami, terutame adalah kayun telumbar ngiring, ni nikmat saq wandar banding. Sehat nikmat aran inaq, nggih. Sehat nikmat aran bapaq, sai ndeq kene meno, pasti nikmat aran, jelas. Bedoe kepeng, nikmat aran masih. Bedoe senine, nikmat aran. Bedoe semame, nikmat aran. Bedoe madu masih ni. Nggih. Ni nikmat. Nggih. Ya, berembe entan ndeq kene bedoe madu nikmat. Ndeq saq lelah laloq tekadu lamun araq due tiaq. Coba lamun sekeq maraq menantum tu balik, ndeq tao ngecup. Nah, dar, dar, dar. Ndeq tao ngecup, lamun ndeq tican ngecup siq Neneq. Nah, laguq coba lamun due jaq anak, araq ngecup. Tu taoq telu malem, tu taoq telu malem, libur telu malem. Kan? Nah, no. Laguq ndeq paham inaq-inaq niki. Ye kene Allah Taala no suruq bemadu ade mendeq lelah lah. Ndeq paham bapak-bapak nggih? Kurang paham no. Nggih, nano kene nggih. Nano nikmat aran masih. Nggih. Bedoe pare beras, lueq-lueq kepeng benang, lueq-lueq embung bangket, galu genah, balekong, betingket, bekeramik, betehel. Nggih. Solah niki masih nikmat aran. Laguq nikmat-nikmat niki nomor karo belah taoq. Lamun naq tebandingan siq nikmat tican ate angen saq mele gaweq barang, terutame saq ngaji niki silaq. Meni kene, gawing ke matur jok pelungguh sami baruq, lamun masalah doe bande niki, kepeng benang, pare beras, senine anak, embung bangket, bale solah, niki nikmat saq karo belah, kembeqn? Jero ketut bae bedoen senine, pade, silaq Bapak. Jero ketut bae bedoen kepeng, pade. Jero ketut bae bedoen bangket, bale, solahan bae balen jero ketut kance balen tiang pelungguh sami. Nggih. Ye gaek matur baruq nikmat karo belah taoq rekengan. Itung-itungan lamun doe bande pare beras balekong niki jaq. Laguq jero ketut niki ndeqn mauq tican iman, inilah nikmat yang paling mulia Bapak Ibu jamaah senamian. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Makanya, Nabi Sulaiman, Nabi Nuh dia. Nabi Nuh niki parek-parek naq sakaratul maut. Kan niki pelajaran penting bagi tiang pelungguh sami, bapak-bapak terutama nggih. Selapuq tinaq sai ari kakaq, lamun wah araq ruen idap rase tiaq begigit-gigit niki jaq, aruan taq majar, aruan taq mesen. Nie yan en lalu ruen masih-masih tunah doe bande, ndeq mele beng anak bayi nen. Nggih. Aruan taq majar-majar, araq telu wet pajar lamun teaq eaq lalu rakar. Momo gitaq-gitaq ruen sebeng meni jaq anu rapet-rapet nah ruen endah ni. Nggih. Wah sudah doang nggih. Jemaah laki jemaah bini dia. Saq pertame pajar anak jarin tebai baloq teno nggih. Masalah nasehat aden dendeq pade begejuh besiaq kance semeton. Mutaq eaq-eaq lalu nu. Wah sakit, wah idap ngangkut, idap jaq aruan tampung selapuq. Make bilin telang, gamaq tati anak, bai baloq, mengkah, bai pade begejuh-gejuh kance semeton jarin. No. Ni saq lain-lain mun pajar. Apa ni nan? Eh, gamaq dadi mokaq mati lat mo. Inget, bengkung tiara sekeq, lueq engkah pekare arit. Bengkung penoq tu renteng. Bengkung mun nasehat, mun peringat. Inget-inget, tadi ke puri saq ni jaq ie doang, tot larat reket, adim terusan, bae talat reket, kanggo laguq no jaq nomor satak, tao, nggih. Saq paling penting julu tenasehat, bije jari, lamun tiaq sakit keras, idap rase niki, mokaq bilin baiq tati anak engkah pade besiaq. Niki paling penting, nggih. Saq kedue, nasehat, peringat, lamun kaq mane lemaq aru lat anak, ni kanceng kendiman selesai masalah utang piutang, adim saq pade taon tati. Ni taoq utang, keni taoq janjing, lalu selesai, bukan mati telang, dah. Saq ketelu niki nasehatan bae adin dindiq bae saq teparan aran pisah kance alim ulama. Nah, niki penting niki dia. Nabi Nuh menempuh bije dia. Oh, ya, anak sekarat tu Nabi Nuh niki, ya, anak lalo yang meninggal dunia. Tokol anak, base Nabi Nuh, ditam pade betokol, bederek. Mun Nabi Nuh bebase jok bije-bije niki, "Mo aku yaq mate, idap ni tati. Nani mo yaq pesen, engkah bae gaweq due perkare, dait dendeq bae ndeq gaweq due perkare. Due saq yaq larang, due saq yaq suruq," basen Nabi Allah Nuh alaihissalam. Niki contohi side pelungguh sami dia. Mbe due saq yaq balaq, basen. Saq pertame, engkah bae jauq embung bangket tempari beras sembahyang. Berembe kene entah jauq embung bangket sembahyang? Nano, paham lah niki maraq basen kanda baruq niki, nggih. Ni Allahu Akbar. Makut sandiman gecok angan tu bapak. Salah jaring. Nggih, pade maraq tiang, tiang terutame. Allahu Akbar. Monyar, semet sembur sandiman tesauran impan. Nggih. Ye gawin basen Imam Ghazali, lamun tekayun khusyuk sembahyang, penentang niki sampunan naq lueq laloq mun serminan. Nggih, adit, karena tiang pelungguh sami mbe samun serminan si penentang niki mutaman ju dalem atin. Silaq be bapak, silaq kandang nggih. Wajib niki. Oh, tame dong juk atin. Serminan tedengah saq jeneng belian jelamer atas, kodan. Lah, tie jaq paling murin badeq terimaq jelamer, laeq wayah tie enggaq sise jelamer, kan. Kan ngono model. Araq doang. Serminan tedengah saq jeneng bagus model atas bawaq rapi ruen, nani jaq ie aran belah manggis. Tame juk ate. Pas sembahyang bareh, Allahu Akbar. Penggitan jelamer saq belian atas, jelamer saq kodeq atas, jelamer saq beliq seduaan, jelamer saq tipis, penggitan laguq kabeh. Nah, niki penggitan, nggih. Saq pertame, nasihat Nabi Nuh juk bijen adalah, "Eh, anak, tati baiq selapuq, engkah bae pade jauq embung bangket pari beras sembah, engkah sekutuan Allah Taala." Syirik aran niki maraq penjelasan beliau. Syirik niki araq due, araq syirik, nggih, akbar atau syirik kabir, araq syirik asgor. Nggih, syirik kodeq kance syirik beleq, syirik beleq kance syirik kodeq. Mbe kenen syirik beleq? Sembah berhala, sembah patung. Mbe kenen syirik kocet? Jauq, jauq napi aranne? Dunie sembahyang. Teberajah-rajah niki jaq. Adeng-adeng kan. Nah, niki jaq. Saq kedue, neq balam tati anak, engkah bae meriq ojok dengan saq lalo ngaji. No, engkah bae meriq jok dengan saq gaweq barang terutame ngaji. Ane lamun ndeq mele lalo ngaji jaq dendeq, laguq dendeq bekemiq. Ni separuh laun mulai wah wayah nu buka pengajian. Pertame, mulai nen wah. Araq doang munin batur kemiq nen. Laguq mulai entang. Aina Muhammadun fihi Abu Jahal, basen lama. Mbe taon Muhammad, di sana pasti ada Abu Jahal. Nggih. Dakang saq bagus-bagus ulun peterengo minaq, dakang saq bagus-bagus ulun pengenyopong ngan bapaq, araq doang dengan di demen, demen paran. Nggih. Laguq lamun taq endang ngunin batur, jaq ndeq tiniq nyari. Nyonjot bae maraq tiang, lauq daye timuq ba tunin dengan. Bismillah tawakkaltu alallah, anu tepeng laing keni, dakam porat saq telu murik ngeraos, nyonjot. Mun tendeq meno jaq menyusah mangkin. Nah niki, dende tagak barang solah, barang lengeq em gaweq masih araq doang dengan raos ya. Sehingga maraq base Nabi Nuh nasihat niki, engkah bae meriq jok dengan lalo, sengaq selamun meriq dengan ngaji, dengan gaweq barang solah, anak dati jaq wah monyan ngangaq pituq lawang nerake Allah Taala yaq lai lampaq base. Nauzubillah. Nggih. Mun tiang pelungguh sami jaq alhamdulillah ndeq nggih. Saq pertame, et berajah. Ndeq termasuk syirik akbar kan? Ndeq sembah patung, alhamdulillah sugul. Saq kedue, alhamdulillah, tande bukti tendeq meriq jok dengan ngaji, lumbar ngaji. Lamun mule meriq jaq ndeq mungkin hadir kan? Laguq lumbar niki tande. Nggih. Nomor due yaq suruq manik Allah Taala, manik Nabi Musa, Nabi Nuh jok bijen. Mbe saq yaq suruq due jan? Lueq-lueq entan bace la ilaha illallah. Nuh. Anu beleq laloq fadilah nggih. Waalaikumsalam nggih, silakan. Allahumma shalli. Kuat-kuat, engkah abot-abot, engkah males-males bace la ilaha illallah. Kembeq? Meni base Nabi Nuh. Sengaq meni tati, base Nabi Nuh jok bije-bije. Ande naq pituq petala gumi, teromboq pituq petala langit, lantung selapuq isi. Yaq tepiaqan sopoq taoq, eleq timbangan. Ni gumi, pituq petala gumi, pituq petala langit. Tekoloq eleq timbangan sekeq tabeq misal niki. Terus, lantung isi niki. Lantung pelungguh sami dedare bebalu toaq kanak nine mame bantong banci maraq basen Tuan Guru. Beliau baruq niki. Lapuq sampi kau jaran boteq godek, selapuq kabeh. Nggih. Ape biden boteq aja godek? Pade, nggih. Lalu, tetoloq eleq sekeq timbangan, niki timbangan dunie lantung isin. Gumi lah, apa rano? Langit lantung isin. Mun niki taoq ucapan saq la ilaha illallah sekali nu basen, tetoloq eleq timbangan sekeq. Niscaye yen kepincal, kepesik, pituq petala gumi lantung isin, pituq petala langit lantung isin, isi berat ucapan la ilaha illallah pahalen sekali. Allahu Akbar. Nabi Nuh base niki. Mongkah bae abot pengemik biwih mapade ucap la ilaha illallah. Ye base Nabi Nuh. Nggih. Laguq mangkin separo batur ni nak. Kembeq enak ape isiq nak takut laloq meruq eleq masjid. Seberaq ampun tetenak sembahyang. Apalagi gayen tiang sembahyang was, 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 nggih. Demem salam jok kiri, wah saq telah. Ya, uninangan, nggih. Padahal maraq baruq, nggih. Pituq petala gumi terus lantung isin, pituq petala langit lantung isin, lamun naq tetimbang, nggih, kance kalimat la ilaha illallah sekali beleq pahalen, apalagi 10 kali, apalagi 1000 kali, lebih beleqan, beratan, nggih, timbangan la ilaha illallah. Mudah-mudahan saq genem-genem inaq, nggih. Angkaq sambil-sambil saq piaq-piaq sambel, pade maraq amaq kan? Nggih. Kan imen tebegawean kan? Naen tebegawean, ande teberosoq. Imet jari demak tanaq kan? Naet jari begenjah. Ape ne masalah? La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha. Ini nande nan. Oh, alah, mun tende biase jaq. Adeq haram dina ini aneh. Ni lah ini, mun tende biase jaq. Sulit. Sengaq saq megita-gita kan, tu dalem masjid, tau bikin zikir masih separo jaq. Dengan la ilaha illallah, la ilaha illallah, unin dengan ni jaq. Baok mun tegetih peludit-peludit. Tu kubur nyiket betukaq, muka dirase nyiket tukaq dengan mate, ie totak enget ma. Ribut dengan la ilaha illallah, la ilaha illallah. Akar belah ta dengan zikir, ni jaq meni ta melengu. Ape boron? Buye dengan zikir, boron. Ye suruq bingung benger, kaling atau bangkat sambil berosoq amaq tetep tao. Laguq lamun biasean diriq jaq, insyaallah. Man syabba ala syai'in syabba alaih. Sai-sai biasean diriq nilai sesuatu, insyaallah akan terbiasa. Amin ya rabbal. La ilaha illallah. Beraja-beraja, anak baik nih, tati selapuq nih. Sendeqman tame kelas, ndaraq empuruk, ndeq momot, ye baik. Ndeq seni. Kejelo HP, kemalem HP, kebian HP, kelemaq HP, batun mate HP. Nggih. Maraq base sopoq ulama besar, napi base, nggih. Napi base niki, al-jawalu khafifun. Nggih. Walakin as-su'alu fihi saqilun base. Dengar-dengar ni anak baik ni, terutama nah dare-darenges ni. Kenaq doang tan ape si beliau niki jaq julu-julun tiang, tan toloq. Nah, iya mau kanggo laloq ni lah. Ya, demen doang. Laguq anu ruen, nggih. Anu ruen beliau niki sengaq saq ie takadon beliau mun leq bale. Sengaje pedereq-dereqan saq bekincu-kincu lapeq-lapeq niki. Nggih. Anu paham beliau dengan. Ie entan tetapi, ie entan ape kan. Alemaq coba dadar toloq ah saq tok, tok, ini julu. Nggih, nano. Ape base ulama niki? HP no anak kebaik tati. Nggih. Pade selapuq masih inaq-inaq nggih. Lebih-lebih tiang pelungguh sami saq toaq. Sengaq saq kanak bajang tegal HP repot, ndeq jawab azan, ndeq lalo sembahyang, tegal HP, anu araq uruq juluq nyocok, bajang aran. Mo mangkin wah anak bayi na 23, mo ngore bah HP-HP, mo beTikTok. Adeq haram. Mike mene tutuk kan aku. Wah. Wah, lalo ngaji tiang tu timun sibat lain. Caoq lain ngaji. Niki jaq sebatas jari pelajaran bagi tiang pelungguh sami. Lamun bapak niki jaq nu bajang tilah aran. 10 kali bapak niki ketoaqan, wah ambu tanaq. Wah, wah, wah bongkok. Mau ape? Nggih. Wah, wah ambu tanaq, wah. Mau ape nin beketuan? Nunasan waing ke tuan guru berembe hukum mati ketok kuning. Astagfirullahalazim, gamaq bapu tuan kuning ke. Iye tok taon dengan toaq masih tao TikTok. Wah hancur wah dunie ni jaq tati bain wah, wah ape, wah kebalik wah dunie jaq aneh. Mu kembe ge maq ketuan nunasan, ketuan-tuan TikTok, bapu tuan. Meni tadah tati, meni tadah waing. Tiang niki pegawean jari jual pocer. Aneh. Pocer malik jual wah toaq. Tesuruq isi baing. Jagaq konter baing, mo jagaq jual pocer. Mo lamun araq dengan kanak-kanak litu melanje sai jaq laun, ndin mele belanje mo kendeqman, betitok, kuni. Mo debe na belanje dengan mantep menoq ni TikTok. Wah. Oh, nggak masalah jari. Nyonya bayana. Lebih-lebih saq beTikTok, TikTok no mo ndin sampai tutup au. Hati-hati ni tati baik ni. Terutama jemaah dedare-dare ni anak-anak ni. Onya-onya baik anak tunah malem gamaq baik. Ande nani mem beTikTok, ngorem, ngecok-ngecok, mo ndeq bekerudung, baik bekelambi ndeq sopan. Mo terus tetoloq laun, senugaq dengan saq bedoe HP peTikTok-TikTok nu enongoq doang. Senugaq dengan saq teleq mbai anak kekeno mombe ngenapi. Sire lueq dengan teleq mbai anak, serioq menu TikTok menu, sire lueq baum api kamu. Mbe membeng nie api, mo kamu sire lueq baum a. Ane mo dengan, be dalem-dalem nu tati baik. Makanya pas bahasa ulama, saran HP nu ringan gati. Silaq ndara kan mesaq. Laguq pertimbangan pertanggungjawaban lemaq leq akhirat berat tati baik anak. Berat tu akhirat lemaq ni. Ringan tekantong, tebentek HP seni. Tebukaq lecek-lecek meneq-meneq bubukaq. Tapi nanti di akhirat pertanggungjawaban HP seni sangat berat gati baik anak no tati. Selapuq nggih. Mudah-mudahan saq tao kurangin gamaq sekediq niki leq media-media seni, terutama ari-ari dedare-dare seni nggih. Wi niki araq niki informasi kanak barun lulus sanawiyah. Ndaq mo tesuruq beTikTok isi beraye. BeTikTok, TikTok, dendeq bejilbab, ngonen-ngonen macem mun tesuruq. Wah, saq mele-mele meno beTikTok keno, mo ape uni nan? Beraye no mun telpon terus. Nani video meni, uni nan. Aku taoq. Angkaq isi kangen em gaek mele menti entang, beTikTok, TikTok, berembe entan suruq mele. Aoq tetun. Laguq nani araq kemeleq nani. Mo mendeq mele dait, mo mendeq mele jumpai, bejumpe, bedait kance aku. No, ileq lauq ni siq jambatan, ne. Araq jambatan ton Suruq beraye nenu leto. Mum ndeq mele jok keto jan, siap-siap video TikTok kem saq mum kirim jok aku ni, mum piaq aku ni, ente gitaq isiq seluruh dunie ni. Wah, macem entan tu kanak kenu dengan tesuruq. Anu badeq jaq nungkik-nungkik jaq entan tu badeq. Pun bija getar. Yang jelas memalukan kan. Daripada nenan ndeq ni anak ni baik-baik ni onyaq-onyaq ni. Jangan sampai terlena kalian. Daripada niat tesebar ruen TikTok berembe jaq entan nane to no teteleq siq inaq namaan selapuq dengan ateleq. Lalo kanak ni. Demen wah lalo jok to. Mau langsung bismika Allahumma ahya wa amut terus sama meno. Nah, demen wah mauq begawean meno meni, meno meni. Maraq lemaq malik kan telpon. Nani, nani, nani. Ape sawak meleq mombe aoq isiq kangen. Mau ape meleq malik. Lamun meleq ndeq tesebaran video meni, jaq meleq beli rokok no ni. Meleq beli bensin no ni. Terus tepurut kanak ni. Mbe biaya sekolah SP suruq bejajah leq inaq amaq. Tesuruq bejajah setiap kali bayah semeneq, bayah semeneq unin. Laguq nie doang mun tegetih beng nu terune nu. Inilah care manusie nani bejat jadiq laluq bai-bai nu. Onyaq-onyaq. Ndim sadar laun isiq angen em saq cinte, maraq basen ulama nu kan. Saran dengan sayang eno. Nggih. Tain meong mun paran coklat. Kan iye ni dengan nu kan. Tain meong mun paran maraq isin Ustazah Oki Septiana, air? Nah, anu tahu ni. Oki Septiana Dewi nu. Nggih, apa ni? Jika kita sudah mencintai seseorang, maka seseorang itu kadang-kadang iblis bisa merubah menjadi malaikat. Iblis manusie seno laguq isiq cinte ini jadi malaikat. Kan maraq kesah bebalu, kesah dengan saq bedoe senine due mauq ngentut nuaeng, atau ngentut tesempataq ulaq. Tau-tau mauq haq bajang, dimintaun haq bajang mauq, oh, karain kamu, mai mamun duren, ngene. Katun matet, dendeq menentang katuang, nggih. Ndeq no beliau jeneng. Inilah dia cinta. Cinta. Jadi, saq pertame baruq tesuruq niki adalah lueq-lueq ucap la ilaha illallah, la ilaha illallah. Saq kedue penyuruq niki adalah, nggih, kuat-kuat ucap subhanallah wa bihamdihi subhanallahil azim. Kembeq? Sengaq saq seluruh binatang saq araq leq gumi langit seni, ciptaan Neneq saq araq leq gumi langit, saq membutuhkan makanan minuman, rezeki, manik Nabi Nuh niki, ie jalan tekirim Nuh, ie jari sebab tican rezeki siq Allah Taala berkat kalimat subhanallah. Makanya ada ulama menyebutkan wirid subhanallah bihamdi subhanallah azim niki tesebut aran wirid kantong ulama aran. Kembeq gaen teparan wirid kantong ulama, ie isin penoq kantong ulama. Nanu. Silaq maraq beliau niki. Nggih. Termasuk tahaddus bin nimah tiang endah ndeq bedoe gaji tiang. Laguq araq doang taoq piaq. Mangkin nike piaq hotel. Nggih. Hotel nike piaq mangkin araq jamaah leq niki jari bangun, ya. Bapak Haji Ramli jari bangun hotel niki. Hotel saya tetambahin isi bembeq. Nah, piaq mangkin. Mbe leq kepeng niki berkat subhanallah bihamdi subhanallahil azim. Nggih. Nah, mau berikutnya masalah ngaji niki Bapak Ibu jamaah senamian. Nggih. Ngaji. Nabi manik Nabi sallallahu alaihi wasallam, araq telu kemuliean dengan ngaji saq ndeqn bau teraih lantaran isit sembahyang, walaupun isit haji, walaupun isit segale macam ibadah selenan siq ngaji. Ngaji jalan bau teboyaq. Napi saq telu niki? Pertame, lamun dengan genem lalo ngaji, wajib naq tican mati syahid siq Allah Taala. Amin ya rabbal. Sengaq Nabi bemanik, mun Nabi bemanik niki lantaran perintah Allah. Napi base Nabi, Bapak Ibu jamaah senamian, nggih. "Man mata fi talabil ilmi mata syahidan walau kana ala firasyihi," base Nabi. Sai-sai meninggal dunia, nggih, dalam keadaan menuntut ilmu, manusie seno mate, mate syahid. Ape kenen mate syahid? Syahid akhirat. Ndeq naq teturus di dalam kubur. Bagus penedem, penukul di dalam kubur. Sugul leq kubur lemaq jari ahli dengan haq mate ngaji. Walau kana, walau mata fi firasyih. Walaupun meninggal dunia, ndeq nyiken ngaji, ndeq. Ndeq nyike lampaq ngaji ndeq, ndeq nyike noleh ndeq, ndeq nyike eleq majelis ndeq, walaupun meninggal dunia untuk kasur. Laguq selame ndeq naraq halangan, lumbar doang ngaji maran tan pelungguh maniki. Demen jelo Rebo berangkat bae, selame sehat, seger, maidap, lumbar. Mau tau-tau lemaq tican meninggal dunia, insya Allah Taala, mau tan meninggal dunia tu rumah sakit misal, atau tu puskesmas, atau tu gedeng, atau meninggal dunia eleq atas ranjang, atau bapak sarajen ngaji meninggal dunia eleq atas aneh. Atas iwaq bahasa, nggih. Anu, nggih. Tu tau meninggal dunia, bahasa Nabi tetap dengan anu terekeng mati syahid. Allah. Laguq ada saq rajin. Nggih. Saq kedue, samun dait isi dengan saq rajin ngaji niki Bapak Ibu jamaah senamian. Ndeq naq tican tehisab siq Allah Taala. Ya tehisab doang niki. Selapuq kabeh ndeq naraq andiq. Sekocet-kocet apapun ruen kesalahan, ya teketuan doang. Nggih. Ya gawe inaq-inaq niki. Demikian juga bapak-bapak pada nggih. Mayoritas sebenar taut girang gawe dosa tiang pelungguh sami sejari dengan mame eleq seninan. Maaf ya. Mayoritas taun girang gawe dosa jamaah bini eleq sema pada kejari sapri, sapri. Nggih. Coba yak nunasan julu inaq, pertama julu pelungguh nggih. Jawab mangkin jujur ndak jawab. Sai saq ndeq bejawab jaq ya doa nadin ngempuk teleseh. Nggih. Bedosa nenendeq amaq-amaq keno berangan leq dengan nine lain. No, ndeq base niki inaq nggih. Kalian sekali kurang kompak niki. Bedosa ndeq amaq-amaq keno berangan leq dengan nine lain. No, ndeq. No penter murid masa. Alhamdulillah ndeq. Lulus wani jaq 100. Tetu nendeq ni. Tetu nendeq. Kaling ha berangan lah sing bapak. Sekedar berangan sila bapak jamaah kan. Angan doang apa masalah. Merariq masih ndeq bedu dengan ma. Lamun ndeq bedosa inaq, lamun ndeq bedosa kakak, saiq, bibiq, amaq atau tuaq atau ariq kakaq selakian niki berangan dengan nine lain, bedosa mendeq pelungguh sempate ulaq. Aneh. Omongnya anu dosa meno. Omongnya anu dosa meno. No, iya kena kan. Bedosa. Nano. Ha, otomatis berembe acara mangkin bapak-bapak, aden ndeq mau dosa inaq niki jaq, ya jajah doang, aden sekenak dia. Et jah, et ogung-ogung kan. Mbe wah melai ti baru ama kaken. Ah, wat lalu ngaji. Ah, padahal tu badan balu tau kan. Daripada nasili bareng mau dosa. Harap abe jajah kan. Demi keselamatan ada mudora. Laun andeq na araq dedare nu aran Rahmah aran telpon, tulis kena Tuan Guru Nuruddin Salim. Endam kan dah. Pada-pada angan tidak jangan. Apa ada tidak jangan. Anu. Ngambil nama. Sermina sibuk lah kan. Masya Allah, abah tu lanjut nelpon. Dia berani angkat. Bareng kan. Malah am tejongkok kanda. Katuan, katuan, abah tu lanjut niki nelpon. Padahal abah Rahmah. Ayo kemai kan. Bareng tiang tu lanjut, lagu dende bercerita lawan tu lanjut nyala ada. Lawan tiang ande anu ande nara aran Aisyah aran. Tulis kena Ustazunal Kiram Ustaz Adum. Selamat noh kan. Tiang pelungguh sami sampai tujuan jamaah bini ndeq mau du. Noh. Mula nah hebat Haji Nuruddin Salim jaq nggih. Penter najah dengan lekak. Luar biasa. Anu. Inilah dia, nggih. Sakedue tiang pelungguh sami lamun genem ngaji nuntut ilmu maraq mangkin niki Bapak Ibu jamaah senamian, ndeq tetimbang lemaq siq Allah Taala. Allah Taala bemanik niki jok malaikat-malaikat. Eh malaikat, saq tukang timbang, tukang hisab, lamun hak tie jangkah timbang-timbangan tie. Bilang Rebo ndeq wah ndeq lumbar ngaji. Bilang Ahad ndeq wah lalo ngaji. Lemaq, insyaallah, nggih. Lemaq. Ndeq wah, ndeq ngaji bilang rebo. Engkah ketuan tijaq. Merang kaku manik Allah Taala. Aku merang lamun mau urus-urus sentie, kata Allah. Subhanallah. Untuk dengan saq genem la hisaba lahu manik Nabi. Pertama, mata syahidan, meninggal dunia dalam keadaan mati syahid. Saq kedue, la hisabalah, ndeq naraq hisaban. Saq ketelun, harramallahu jasadahu wa lahmahu 'alan niran. Haram bulu-bulu awak, apalagi awak yaq tesentuh siq nerake Deside Allah Subhanahu. Lamun genem ngaji, nah. Ane musila, nggih. Beniat pasang nawaitut mangkin Bapak, pasang nawaitut mangkin semeton jari selapuq, nggih. Adit mate bae jari pengkat ngiring lumbar. Insyaallah, nggih. Ah, buat tutuqan mangkin sekediq niki dia. Sekediq doang niki tutuqan niki. Naranya asar, naru asar niki dia. Baru Kakanda Al-Mukarram bahas tentang syarat-syarat sah sembahyang aran niki, nggih. Penting gati niki, nggih. Ndin bina maraq tiang pelungguh sami ya piaq bale. Napi jari syarat bedoe bale niki? Pertama, araq taon nganjeng, berembe tamaq gantung telulu nyiur? Ha. Araq tanaq tao penganjeng, kan meno. Dakaq saq bedoe semen mangkin, dakaq saq bedoe besi, dakaq saq bedoe ape ke, laguq ndin araq tanaq tao penganjeng berembe. Inilah ibarat sembahyang leq uduq. Dakaq saq paham rukun sembahyang, paham napi aran baca-bacaan sembahyang. Laguq tiang pelungguh sami ndin araq uduq, taon taq sembahyang, edaq ndaraq sembahyang. Nggih. Maraq basen Imam Ghazali, nggih. At-taharatu, nggih, manzilatuha fil ibadati kal ardi alal baiti, base. Iye basen beliau. Saq aran bersuci seno kedudukan eleq ibadah sembahyang salat, ndin bina maraq tanaq eleq bale. Berembe tamaq penganjeng bale lamun ndeq araq, nah nikilah. Berembe tanaq sah sembahyang lamun ndeq wah ngiring, angkaq napi atur beliau niki pas wonten tican niki. Bawa-bawa, nggih. Ni separo laun Lauhil Mahfuz mun cerita ta. Mare-mare mau besok buet ndeq wah taon ta. Menyusah. Nggih. Amaran niki lah, nggih. Nah, karena beliau baru membahas udu, tiang mangkin yaq bahas sembahyang sekecot niki, nggih. Napi basen ulama niki, araq pegawean-pegawean saq nyebapan pahale sembahyang niki, mule yat mauq 100, payu 75 jari.